Aja khalei Catholic shapda leila aruihon. I Catholic youth, malinglāk kahai, kaping kapanga youth na da na church kāda leila, Sunday obligations china sāda leila. Na confession hi, Catholic na confession to. Zingkum akhali khanishi da confession zatphalungra da mikahai. Chi khanishi dala na sāshapla, Catholic akha sāda, nganingshapda leila, nawui faith li. Na, Varena, "Take this, this is my body, this is my blood, do this in memory of me." Hi kashaiabing, khamangabing, mangna khamangbing, kazing wungram zangra da na ngashitmikahai chili na leishida aruihon na church kālaga communion samphangda leila. And there are many things. Kala langmeida, Catholic akha sāda ngatarti eina, "Hey, kaphā mi akha sālu. Ning kathar, wuklung kathar, mirin kathar hi leilu," da hānga. Tharmathenglāk eina okthuilu. Ngalānao akha sāda khamathā ngalānao sālu. Masāpai makhok chi masālu. Mayarnao akha sāda hi masālu, masālu. Chipa, kaji maji, ithum chi sāda leila. Chithākha ithum hi kachikathā Catholic la. Chieina Pope Francis na hānga, "My dear youth, the Lord urges you to stand up and testify to the world that you are a Catholic." Leikashiya iwui youth bing da hānga. Nathumli Varena arui holi, nganingkāda i Catholic. I Catholic wui youth akhana da mibing katongali chitheilu da chithāda hāngda lei. Chieina ithum laa kasida stand up, stand up for Jesus da yangchin, akhida sāngchinla, akhida sāngchinla, ishi tong. So, choirs bing. Nathumla leikha sāsei jo 46, KKL number 146. Verse akha eina thāda. Proholi sose. Amen. Amen. Ringkaphā conference sāsi jiakha ithum saikora participate sāphalungki kajina. Participate sāakha thāda lumlaomei, ringphāmeira, kala ringkaphā mang, lumkhala mang maningla Prohowui sokhamila samphangda chingri vare eina ithum khaungla samphangki kajina. Yāmisa. Yāmilu. Ara Pope Francis na ithumli kayākha leishikhala, youth bing hili kayākhana leishikhala kaji hi kateokha ithum awui tui hi, awui message ithumna peingarumsa. Pope Francis na hithāda hānga, "My dear youth, leikashiwui youth bing, nganingkalu. If you have lost your vitality, nawui ringkaphā mirin, nawui sākhangai kaping chi shimānhaiakha, if you have lost your dreams, chi mirinli chi sāra da ningrinda khalei chi shimānhaisākha, if you have lost your enthusiasm, your optimism, chithāda ringphālāk eina chithāra da phaningsālaga ara, aya, upai maleilumana da chikathā mi ngasāsāhaisākha, if you have lost your personality, sāphaphāhaida ara lastly kuphaira iwui mirin da, hara ngaleili tākatung tākam eina sāda, aya, masāpaithura da chithā mirin ngasāsākha da ana hāngda lei. Jesus stands before you as once stood before the dead son of widow da hānga. Jishu Khristana nawui ngalemli arui nganingda lei da hāngda lei. Nganingkalu da hoda lei. Arui Jishu Khristana ramavawui nao mayara thihaida ana awui ngalemli khavā tākam eina, nala kathi mi akha ngasāhaokida, nawui hopes and dreams thikahaiwui athishurda, nawui ngalemli, nawui ngalemzangli rāda nali rāngasopamda lei. Kapui ung kapui vāda phaptālu. Be aware of the presence of God da hānga. And with all the powers of the resurrection, kala Jishuna kathiwui eina ringkashokwui pangshap, kathili khipānakha hāngke machirarmana, katongana salute sāsera. Kathi atam rāra jiakha, hei, mathiphalungmara, chivak vāphara da mahāngpaimana, salute katong sāra. Kha Jishuna kathi chili khayuiya, yuikahaiya Jishu Khrista china nawui ngalemli arui pamda lei, nali yangda lei, chi lei, chi. And he is telling you, "Young man, I say to you, arise." Tui nganinglu, ngalānao, kapinga ngalānao. Tui nganinglu, mayara, da ana nali hoda lei, chi. Nawui thāda mirin ringkashi, nawui mirin kachot kachāng, kala mirin shimānhai kasā chieina tui nganinglu da Proho Varena nali holi. Yaronna, ina nali kahāngna ngakartuilu. Ngalāva, ina nali kahāngna ngakartuilu. See, Jesus loves you. Varena, Jishuna nali leishi. He knows you, ana theisera. And he does not count on your mistakes da Pope Francis na hānga. Nali leishi. Nana sāyon sālāng kahai chi Jishu mayangmana. Count masāmana chi. See. As Jesus looked carefully at this funeral procession amidst the crowd, he makes out the face of a woman in great pain. The ability to see pain and death. He sees you, he knows you, and he wants to do something new in your life. He has a great plan for you da Pope Francis na hānga. Funeral procession, awui naomayara thihaida chapsuisui eina ramava china funeral procession zatda chichan haora da kazat atam chi, Jishuna yanglaga, avawui kachot kathei, awui ringkashi, wuk kakhanang chi kathei chi tākam eina, kala ana chi yanglaga, Jishuna ningkachot chi tākam eina arui nali yangda lei. Mayara ngalā da hāngda lei. Nali yangda lei, Jishuna theisera. Ana yanglaga theikashap chi tākam eina, nana sāyon sālāng kahai saikora chi theida lei. Chi, hi Pope Francis na chithāda hāngda khaleina. Chieina, though all around you and within you, you may see that you are dead. Nawui ngasokapambing, nana pamda khalei, kala nawui mirinlila, khayang atamli i kuphaira, upai maleithura, masāthukthura da phaningda leira. Kala iwui dreams is already ended dala. Kala I'm hopeless, no more hope dala phaningda leira. But remember that the young man in the gospel was truly dead. Gospel chili kachangkhat mayarpa chi thikazang kahaina. Thida thikahaina a chi. But he was able to come back to life because of Jesus. Kha a hi ringshokshapluihaowa. Khipāna ringshokshap ngasakhala jiakha Jishu Khristana ringluingasaka. The same thing can also happen to you, my dear young people. Today, tomorrow, or day after tomorrow, according to the time of God. See, atam akhali rāra sāra. Chieina wuk makhananglu, chieina. In God's eyes, no one is lost. Varewui miktāli akha mi akhala kashimān khui maleimana. Varewui miktāli no one is small, and everyone is very precious. Da hānglei. Today, Christ speaks to you the same words that he spoke to Paul. Arise, do not remain downcast. Ning machotlu, ning chotda mapamlu. Na ili mi akhana maleishimana da mahāngluilu. I ara imang pamhaora, mi chili, lumshilaoli mazangluimara, mazangluimara, khi conference lila, khangateilila, chili mavāluimara, church wui otla masāluimara, chithāda masālu. Chi. Don't be caught up yourself. Mission always for you. Nawui sākhavai kachungkha Varena ngaranmida lei, haida lei. Spread the good news of the love of Christ and the forgiveness. Nawui ngasokapam mibing chili, Jishuwui leikashi, kala Jishuwui forgiveness chikhami hi chitheilu, china. The Lord, the church, the Pope trust in you, my dear youth. Nali, Varela, Varenala, church nala, kala Pope inala, the Pope, i maningla, maningakha Pope na khangla, inala, nathumli shitsanga. I trust you. Dang. Today, too, God is saying to each one of you, "Stand up. We cannot begin new without you." Hiva Pope Francis na kahāngna. My dear young people, stand up. Tuinganinglu, nathum mazangakha, haokaphok hi masāpaithura. If our world is to rise, okathui hi haksang ngasak jiakha, nawui strength, your enthusiasm, your passion mazangakha, okathui hi masemkāpaithura, dang. Chieina, as Jesus says, "I appoint you to testify what you have seen," aja nathum saikorali ina Pope Francis da hāngna, ana hānga, ina nathumli appoint sāli. Nathumli ina challenge sāli. Nathumla, i Catholic na da yaruiwui mangāli cross sign sāda, kala Bible khuiphunglaga, kala church li vā confession vāsālaga, kala communion la rākhuida, makhayaklākla sākhi sāmilu da hānga. My dear youths, Jesus is the answer of our every doubt, the Pope Francis na hānga. Jesus is the solution to our every problem. God will make a way for you when there seems to be no way. See, large, He works in ways that, yeah, we cannot see. He will make a way for you. See, Varena shongfa kathar khangatei hi Varena shongfa nali chitheimira tangde. Not kajiya, nothing is impossible with God. Vareli masākashap kaji hi khikha maleimana. We constantly fall as a human being, but we must get up. People who are not on a journey never fall. Neither do they move forward. They remain the same. Da hānga. Jesus offers us new life, a life that is worth living. Kala na khalatta shitsanglu, kala you have to discover your inner resources. Da ana hānglei. Kala lastly, Pope Francis na hithāda hānga. Stand up, nganingkālu kaji hiya invitation na da hānga. To dream, to take risk, To have the courage to step forward, to take a step. Courage jiakha kālaga kānganing, nganing kashap. Kala, to contemplate, to think about the stars, the heaven, kazing wungram, Vare, chili phaning kashap, chukmaja kashap, chili. Kala determine kasā mi ngasāsākha, you can rise. Na tui nganingshapai, da hānga. Kala na kahak, ot, chila na sāshappai. Masākashap mina masāshapmara da kaphaning, ot chila, la. Khayaklāk eina hāngmihaoga. King Solomon wui eina reflection kasā atam tharanli, scholars akhana conference ngasāserranu, chingri hairanu, kala ningshilāk haira. Ningshilāk haira Reverend Father Titus Luingam Zimik nali. Nana ajawui theme, "Stand up, I appoint you as a witness of what you have seen," kajili pheisin sālaga mathālāk eina kala vāshung vāpaida meikhaimi kahai chiwui vang zatvākida khalei mirinli Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmichingranu, kala nawui mi